ada meletakkan bom di beberapa kawasan sekitar pusat beli belah dan hotel berkenaan. Menurutnya, pemanggil itu berkata berhenti sokong Palestin dan itu adalah kali pertama pihaknya menerima laporan berkaitan ancaman berhubung Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, di video kali ini seperti biasanya Iki akan ngereaction sebuah video yang telah di-tag di TikToknya Mas Iki. Dan di video kali ini Iki akan ngereaction sebuah video ancaman bom di Johor Bahru. Desak berhenti sokong Palestina. Wow, sampai diancam bom ya di Johor Bahru. Karena saking powernya orang-orang Malaysia menyokong kemerdekaan orang-orang Palestina sampai diancam bom ya. Ya mungkin ini yang nggak suka dengan Palestina ataupun teror dari Israel kayak gitu ya. Tapi Mas Iki selalu mendoakan buat kalian semua yang selalu mensokong Palestina. Semoga kalian dimurahkan rezekinya, dijauhkan dari segala bala musibah dan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan buat orang-orang Indonesia maupun Malaysia, mari kita bersama-sama kita bergabung ya untuk menyokong Palestina ya. Buat arek-arek sahabat-sahabat dan netizen Indonesia maupun netizen Malaysia maupun netizen Indonesia, mari kita bersama ya untuk menyuarakan kemerdekaan Palestina ataupun kebebasan Palestina dari penjajah-penjajah daripada Israel, yaitu Yahudi laknatullah. Oke, seperti apa ke video? Jom kita simak bersama-sama. Tapi sebelum simak, jangan lupa dulu dong sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda kalian boleh komen dekat bawah. Oke, jom kita simak dulu videonya. Pengunjung dan pekerja di sebuah pusat beli belah ternama di Johor Bahru berdepan detik cemas petang semalam apabila diminta mengosongkan bangunan itu secara tiba-tiba. Difahamkan premis itu menerima panggilan ancaman bom. Ketua Polis Johor, Datuk Kamaruzaman Mamat, ketika dihubungi mengesahkan kejadian itu. Beliau bagaimanapun menafikan adanya letupan seperti mana didakwa beberapa pihak di media sosial. Dalam pada itu, Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Asisten Komisioner Raup Selamat berkata, satu panggilan diterima pada jam 5.38 petang semalam oleh seorang lelaki warga asing yang mendakwa sudah meletakkan bom di beberapa kawasan sekitar pusat beli belah terbabit. Pihak pusat beli belah berkenaan turut mengeluarkan kenyataan memaklumkan tindakan mengosongkan bangunan itu semalam adalah atas arahan pihak berkuasa selain mengutamakan keselamatan pengunjung dan pekerja. Ancaman bom Johor pungutan palsu warga asing. Oh ini ya. Pihak pengurusan pusat beli belah dan hotel di Johor Bahru menerima panggilan ancaman bom daripada seorang lelaki dipercayai warga asing petang Sabtu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Asisten Komisioner Raup Selamat berkata, pihaknya menerima panggilan daripada pihak pengurusan bangunan itu pada jam 6.10 petang menyatakan mengenai ancaman keselamatan berkenaan. Katanya pihak pengurusan menerima panggilan pada jam 5.38 petang yang mengaku dari luar negara dan dia mendakwa ada meletakkan bom di beberapa kawasan sekitar pusat beli belah dan hotel berkenaan. Menurutnya, pemanggil itu berkata berhenti sokong Palestin dan itu adalah kali pertama pihaknya menerima laporan berkaitan ancaman berhubung Palestin. Beliau berkata demikian pada sidang media di sekitar lokasi kejadian pada malam Sabtu. Raup berkata susulan panggilan diterima kira-kira jam 6.30 petang. Polis mengatur tindakan bagi kerja pengesanan bom seperti yang didakwa. Katanya semua pengunjung dan pekerja di pusat beli belah dan penghuni hotel diarahkan mengosongkan bangunan berkenaan. Sepanjang insiden itu, anggaran 9,000 pengunjung dan pekerja berada di lokasi dengan 4,000 kenderaan. Sementara di hotel terdapat 862 penghuni yang menggunakan 463 bilik. Beliau berkata polis kini masih menjalankan siasatan lanjut bagi mengesan lokasi panggilan dibuat serta identiti pemanggil terbabit. Daripada bersama juga pihak pengurusan sendiri dan juga pihak polis telah mengarahkan supaya semua pengunjung-pengunjung untuk mengosongkan kawasan tersebut bagi memudahkan pihak polis jalan kerja-kerja pencarian. Pukul 9 malam tadi pihak polis mengesahkan bahawa hasil daripada pengesanan awal yang terbuat di kawasan parking mendapati bahawa tidak adalah menemui sebarang benda-benda ganjil lah. Jadi kerana itu pada jam lebih kurang 10.15
9.15 malam, pihak polis telah membenarkan pemilik kereta untuk keluarlah mengosongkan kawasan kawasan tempat letak kereta yang dianggarkan berjumlah 5,000 lebih petak kereta, dan kita anggarkan penghujung pada hari ini lebih kurang 9,000 orang lah, dengan kereta lebih kurang 4,000 ke 5,000 lah kereta di parking tu. Jadi kita tidak akan menyuraikan mengeluarkan kenderaan ini sedang dilaksanakan. Jadi lokasi sini jangan aku 36 semua. Kotak kosong. Tengok, tunjuk. Kosong Ternyata ya, ternyata itu kotak kosong gitu loh ya kan. Kotak kosong gitu. Ini biar apa, supaya orang-orang Malaysia itu tidak menyokong Palestina kayak gitu ya. Tapi Mas Iki yakin, Ikinya sangat yakin ya, bahwa orang-orang Malaysia tak akan berhenti akan menyokong Palestina ya. Mas Iki sangat yakin sekali. Karena bukan cuma rakyatnya saja ya, rakyat orang-orang Malaysia saja ya. Bahkan parlemennya, pemerintah Malaysia akan menyokong itu ya, ya. Mas, luar biasa sekali ya, ya. Sampai diancam bom. Padahal bomnya kosong biar berhenti menyokong Palestina. Wah. Aduh, tapi Mas Iki yakin orang-orang Malaysia gak akan kendor masalah ancaman seperti ini ya. Ancaman macam ini ancaman sepele ya. Kita harus tetap menyokong kemerdekaan Palestina ya. Atas kejahatan daripada negara Israel, yaitu tentara-tentara laknatullah yang Mas Iki pernah nonton di cuplikannya. Mohon maaf kalau salah di Hulu Langat, pokoknya kayak gitu ya. Pokoknya itu tentara Israel ini disebut tentara laknatullah kayak gitu ya. Dan Mas Iki selalu mensupport buat orang-orang Malaysia yang selalu menyokong Palestina ya. Kalau menurut Mas Iki itu bukan berdemo ya, tapi menyuarakan ya. Dan buat kalian semua, buat umat agama Islam ya maupun Hindu, Kristen ya, marilah kita, ini bukan tentang agama tapi ini tentang kemanusiaan ya. Kita harus menyokong sepenuhnya untuk biar dilihat oleh seluruh dunia tentang kejahatan orang-orang Israel, tentang negara Israel kepada Palestina ya. Oke deh, ini buat buang masa saja ya. Kenapa ini ancaman ini tak berlaku di Malaysia ya. Ini ancaman receh ya buat orang Malaysia. Tapi tetap Mas Iki yakin buat orang-orang Malaysia akan selalu menyokong Palestina ya. Semangat buat orang-orang Malaysia, terbaik kalian. Pokoknya kalian semuanya orang-orang Malaysia padu gila. Oke deh, mungkin Ikinya sampai di sini saja. Dan buat kalian semua netizen Indonesia maupun netizen Indonesia, marilah kita bersatu untuk tetap menyuarakan kemerdekaan Palestina ya. Tentang kejahatan negara Israel kepada Palestina ya. Tahu sendiri ya kan, di Palestina, di Gaza ya, bukan cuma orang dewasa saja yang kena imbasnya, tapi anak-anak kecil pun kena imbasnya ya. Kita mari bersama-sama mendoakan semoga Palestina selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah, dan diberi umur panjang, dan diberi kekuatan, dan diberi ketabahan. Amin ya robbal alamin. Oke deh, mungkin videonya sampai di sini saja. Mungkin video ini mengakhiri semuanya. Terima kasih banyak buat kalian yang telah tag di TikToknya Mas Iki. Apa-apa benda kalian boleh komen di bawah. Ikinya pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di next video. Bye bye.